Nianom este săraci. Hai cotopo. Familia nomo ne șane negros. Kai kia urbo vilogjas. Vilogjas en ce urbo de Armenie, Yerevanu. Ce ce urb ni este ce am lezur accepti gastoi speciale esperantisto. Ĉar li estas ne asembla. Preskaŭ dek kvin. Preskaŭ. Wow. Kaj kio estas via opinio pri Esperanto poste tiu tempo? Estas ke Esperanto disvolviĝo de Esperanto dependas de esperantisto. Se li propagandos tutmonde, Esperanto havos sukceson, laŭ mia opinio. Ĉu vi pensas ke en Armenio la laboro por Esperanto estas bone? Ne malbone, verŝajne. Kaj sed en Hispanio kiel? Ah, la intervjuo estas por vi. Jes, pardonu. Eble poste. Pardonu. Esperanto lingvo dependas el homo, se homo inter en al homo interesos lingvo, si la lia devo estas propagandi tiu lingvo por ke disvolviĝu. Kaj ĝenerale jes, kiam al Armenio vizitas esperantistoj, mi ĉiam renkontas kun ili kaj parolas pri niaj laboroj, pri niaj estontaj planoj kaj tiel plu. Ĉu vi konas esperantistoj el aliaj landoj? Jes, precipe mi, por ekzemplo, mi scias esperantistoj el Hispanio. Mi konis esperantistojn el Italio, el Irano. Armenia estas gastigis, bone gastigas gastojn. Do tre dankon. Ne dankon. Kaj ĝis la revido.